Биир дойдулаахпыт поэт, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, АЛРОСА акционернай хампаанньа үбүлүүр Россия бөдөҥ литературнай бириэмийэтин лауреата, Мэҥэ Хаҥалас оройуонун бочуоттаах олохтооҕо Степан Иванович Тимофеев. 1921 сыллаахха тохсунньу сэттэ күнүгэр Моорук нэһилиэгэр Суолу үрэҕин өҥөйөн турар Үрүҥ Мыраан диэн сир илин өттүгэр турар кыстык балаҕаҥҥа быстар дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. 9 саастааҕар бэйэтиттэн чугас Чалҕаа нэһилиэгэр ыал дьиэтин ампаарыгар аһыллыбыт икки кылаастаах оскуолаҕа үөрэнэ киирбитэ. Салгыы Табаҕа түөрт кылаастаах оскуолатыгар үөрэҕин салҕаабыта. Онтон Бүтэйдээх сэттэ кылаастаах оскуолатын 1937 сыллаахха бүтэрбитэ. Салгыы Дьокуускайдааҕы культурнай-сырдатар оскуолаҕа үс сыл үөрэммитэ. 1904 сыллаахха Ленинград куоракка Островскай аатынан государственнай театральнай институкка үөрэнэ барбыта. 18 сааһын туолбутун кэннэ 1904 сыллаахха Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллар. Ленинград бөҕөргөтүүлээх оройуона диэҥҥэ түбэһэр. Куорат таһыгар Карельскай билиигэ олохсуйаллар. Полковой оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахтарына сэрии саҕаланар. Внимание! Говорит Москва! Хааннаах Передаем кыргыһыыга важное турдубут хас таас, правительственное хас томтор иһин, сообщение. көмүс уйабыт дойдубут, Граждане и күндү гражданки Ленинградпыт иһин. Советского Союза! Сегодня в 4 часа утра Сэрии бастакы без күнүттэн всякого Кыайыы күнэ буолуор диэри объявления инники кирбииттэн тахсыбакка сэриилэспитэ. 900 сууккалаах төгүрүктээһини тоҕо көтөн кинилэр чаастара хоту диэки дьулуруйбута. Кыайыы өрөгөйдөөх күнүн Вовсе үрэх үрдүгэр көрсөллөр. Генерал-лейтенант Курочкин командующайдаах 23 армия Ленинграды өстөөхтөртөн сэрии саҕаланыаҕыттан блокада уһуллуор диэри саамай ыарахан кэмҥэ геройдуу көмүскээбитэ. Степан Иванович ити армия састаабыгар киирсэр байыаннай чаастарга сулууспалаабыта. Өлөр-тиллэр хабараан охсуһуулар уоттарын-төлөннөрүн ортотунан ааспыта. Связиһинэн өрүүтүн инники кирбии балаһатыгар баар буолан испитэ. 1946 сылга диэри саллаат сирэй синиэтин устубатаҕа. Ол күрээннээх күннэри Аҕа дойду Улуу сэриитэ уордьана, Ленинград оборонатын иһин, Германияны кыайыы иһин мэтээллэрэ туоһулууллар. Тэгил дойду киэҥ дуолун тилэҕинэн тэниппит, тиийэн кэллим эн уолуҥ өр сылга кэтиспит, ийэ сирим киэҥ суолам, күлүм чаҕыл күн анна, күөх унаарбар дьаарбайдым, арыы тыабар чараҥмар, ахтан долгуйан мин хаамтым. Сэрии быдан инниттэн сулууспалаан, Улуу Кыайыыны уһансыбыт саллаат Степан Тимофеев дойдутугар эргиллэн кинигэ издательствотыгар үлэҕэ киирбитэ уонна бу тэрилтэҕэ тохтоло суох 40 сыл үлэлээбитэ. Советскай норуот фашизмы, кыайыыга героизмын кэпсиир Елена Ильина төрдүс үрдэл, Павел Журба Александр Матросов сэһэннэрин, Константин Симонов «Тыыннаахтар уонна өлбүттэр» 100 бэчээтинэй илиистээх трилогиятын хоргуйууну, өлүүнү-сүтүүнү илэ хараҕынан көрбүт саллаат Степан Тимофеев сахалыы итэҕэтиилээхтик тылбаастаабыта. Ааспыт сэрии алдьархайа кини хараҕар өрүү көстөрө, онтон ханна эрэ билигин да сэрии буола турара. Ол иһин биэһинис сыллар саҕаланыыларыгар сэриини утаран «Эйэ-дьол иһин» диэн хоһоону суруйбута. Ол хоһоону эдэр коммунист хаһыакка бэчээттэммитэ. Мелодиятын сэрии кыттыылааҕа Георгий Никифоров айбыта. Композитор Гран Григорян ырыаны тупсаран оҥорбута. Бу ырыаны ханнык саха киһитэ өрө күүрэн ыллаабатаҕай, долгуйа истибэтэҕэй, күн бүгүнүгэр диэри ырыа ньиргиэрдээх тыллара хара дьайдаах сэриини утара, сир дьонун ийэ иһин охсуһууга ыҥыра турар. Эйэлээх олох иһин дьиҥ сүрэҕинэн, эт мэйиитинэн турууласпыт, саха литературатыгар суолун-ииһин хаалларбыт, биир дойдулаах суруйааччыбыт Степан Иванович Тимофеев аата үйэлэр тухары ахтылла туруо.